Культура эстафетата диэн өйдө бөлүмө Хаңла сарыйыныгөр өссө тыгынчы тоосу сүббэхетти сүббэхсыз сылларга тарыллян комсомольская тарителер чэбдик олох бары бүттүн өрөхтэх болуу тыысыргар культура сайдарын тугар араас похуоттары чэбдигерди үрэгари жаһалларынан ытылан сагаламмыт. Сүрбэхис отуту сылларга культура эстафетата быстах кемнеде болар берке тарыллян кең далаһаннаахтык ытылан иһен саңа жаһалларга баһайтаран быстах кемне тохтаан калбыт. Онтан тыгынчы тоосуз бен алта сылтан күн бүгүнүгер диэри бир да сыл тохтообакка олуус барын электерин хабан сылтан сыл эстафета далаһына кеңген кыттаачытын аксааны элбээн кырдьыкта өтүө үгэске кублуйда. Бу сыллар усталаргар ытылан кэлбит культура уна спорт эстафетатын историята бу кинигега түмүллен Жон Аймах кең араңатар ананан тыгынчы экземплярынан Жокускай корат сайдан киниге издательство бечайттенне. Бары уусран самдиетнен жарктан алдырды. Кенсер белемнәңе бедел бәк үлетерәһәм барга. Бухыр лохта каяндан опыт бөтнән кенәскөлөнәгә калыктактын. Онлык толкуктан хөрергә ханамтым. Кинигега актыылары хрониканы белетәһиннәре таһанан картыскалар кийдиләр. Бу саңа киниге Иннокентий Сосин эстафета беһен сылгар анаммыт культура эстафетата аянныр ден бастыгы кингетин салгыта болар. Кеннике 5 сылы редактор Эмма Павлова белемнәте. Bir arı torahımı tenten Иннокентий Михайлович Сосин бастыгы сакалабдыттан arı орататык жюрилар кендерин бербеп 5 сылга онун бочар хаддар тостугунун курдук болду балак стиле ганан барынтыгын бир интерехне болу дегендим. Белетен эттеха кинигени муниципальный туссыллах программанан улус жаһалтатауна улустагы культура уна духовный сайды управлениете үбүлән тахарда. Бүкүн ыңгырлах ылжыттар мустан аспыт кеме актан санаан астылар кинигени саналаатылар. Саңа күнгенан мен хаңастан Марина Трифонова, Семен Афанасьев.